Иван Ҭарба идоктортә диссертациазы иалихыз атема акыр шықәса аус адиулон, иара инапы иҵигахьеит 40 усумҭан иреиҳаны. Аԥсуа етнос, милаҭдырреи рыхдырреи рсоциал-философиатә анализ аус адиулонаҵы акырынтә дырԥылеит Урыстәылатәи иколлегацәа. Ари адиссертациа ахьчаразы еиҿкаан Аԥснытәи Урыстәылатәи аҵарауаа злахәыз ахеилак. Иван Ҭарба иҳәоит, иара изы ари атема азааҭгылара акыр шаҵанакуа. Аԥсуаа рмилаҭтә хдырра еснагь иҵаулан, уи ҭызҵаарц сҭахын, иҳәоит иара. Аурыс философиа аҭоурых еизакы сгәы иҭан, аха ҳанеицәажәа, аурыс философиа кафедра аиҳаби иареи сареи иҟоу уасҳәап иҳәан, иааԥҵәаны исеиҳәеит. Аурыс философиа аҭоурых ҳара ҳаҿызаат, шәара шәаԥсуа философиа ҟашәҵа, иҳәеит. Убри инаркны абри напагьы асыркит. Хымԥада, аконсультантцәа рацәаны исыман. Нас ибзианы исыцхрааит аҩадатәи Кавказ ҳашьцәа абазақәа, Гожа, иареи сареи шәҟәыкгьы еицҭҳажьхьеит, ҩба-хԥа статиа еицҭҳажьхьеит, апрофессор абаза ҳашьа, Шенкао ҳәа дыҟоуп, Мухамед, апрофессор, афилософ, Карачаево-Черкесск инхоит. Убырҭгьы аконсультациа сзыруа мацара, абас аами, ашьшьыҳәа абри ус аҵыхәтәан, нас ашәҟәқәа ҭсыжьт. Адоктортә диссертациа ахьчараан Иван Ҭарба инарҭбаан далацәажәеит иусумҭа атема. Иҳәеит аԥсуаа рыхдырра еснагь ишыҵаулаз, рфилософиа шыҳаракыз. Аԥсуаа ирымоуп ибеиоу аҭоурых, араҟа инхоит рхыԥхьаӡара маҷымкәа егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ цәажәоит рхатәы бызшәала. Убри ала еиқәдырхоит рмилаҭтә бызшәеи рыхдырреи, иҳәеит Ҭарба. Адоктор диссертациа ахьчара иалахәыз аҵарауаа ирҳәон Иван Ҭарба иалихыз атема актуалра шамоу ҳаԥсуа милаҭ хдырреи ҳфилософиеи реилкааразы. Ажәлар рыхдырреи рмилаҭтә хдырреи, дара рмилаҭтә хдырреи мҩас иамоуп, арҭ мҩас ирымоуп. Жәытәнатә аахижьҭеи ишыҿиоз, иахьа ажәлар иаҳҳәап, абас еиԥш азҵаара ақәгылар, ажәлар рыхдырра, рмилаҭтә хдырра думызҭгьы, абри аибашьраҟны 40-нтәы ҳара ҳаҵкыс еиҳаз, хыԥхьаӡарала еиҳаз, насгьы техникала иӷәӷәаз ажәлар ҳазлариааизи? Иҟан азыҳәаноуп, абри амилаҭтә хдырра ыҟан азыҳәаноуп ҳажәлар иахьа иеиқәхаз, иааины изыҟоу. Абри ауп иаҳараӡакгьы Иван Ҭарба идиссертациаҟны абри рахәыц ҟаԥшьыла иагәылсны ицо. Адиссертациа ахьчараан анаукатә хеилак алахәылацәа ирзаԥхьан Иван Дорофеи-иԥа иусумҭазы Урыстәылатәи аҵарауаа иҟарҵаз алкаақәа. Адиссертациа ахьчара иалахәыз аҵарауаа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит Иван Ҭарба. Хсааҭк инареиҳаны ицоз анаукатә хеилак аилатәара иалахәыз зегьы еицҿакны Иван Ҭарба афилософиатә ҭҵаарадыррақәа рдокторра даԥсоуп ҳәа рыбжьы рҭиит. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.